A da ni am fod yn twyllio ryw chydig yng nghwmni Alice nesa Chris Atson ni. Diolch yn fawr. Dyn ni'n defnyddio stwff o'r cwpwr stor na sgyn ni, felly os amball un yn dod draw i'r tŷ na anisgwyl, dyn ni'n gallu neud beth bach yn special. Wel, hollol, ni, os chi ddim yn gallu gadael y tŷ am ba bynnag reswm fyd. Felly, mae'r math o bethau sydd â chi yn y cwpwr stor, yn yr oergell, neu yn yr hewgell yn barod, gan rhan fwyaf ohono ni ty beth. Felly, lle bod chi'n gorfod tasgu mas i brynu rhywbeth os yw pobl yn cyrraedd yn anysgol, dyma'r math o bethau gallwch chi wneud yn gyflym iawn, heb lot o ffys, a torri ambell i gornel fel wedys di. I licio torri corneli. Orin, yn yr adeg nadolig. Felly, beth sydd dyn ni gynta yw torch selsig, rholen selsig. Felly, os ydych chi unrhyw fath o grwst puff neu crwst brai yn y freezer, a cwpl o selsig. Yna, yr un beth ych chi'n gwneud yw gwneud rhoi selsig mewn yn y crwst. Chydig bach o saws lligoiron, os chi'n moyn, neu bach o chutney, bach o berlysiau, a wedyn mewn yn yr holen. Felly ti'n sôn am cig selsig, lle selsig cyfa... Wel, fi'n tynnu'r casyn oddi ar y selsig. Felly, unwaith bod chi'n cyllell fach a tynnwch y cig selsig o di fewn y selsig, a wedyn i rhoi e fewn. A wedyn i rholio fe fyny, ac yn hytrach na'n neud yn hir, fi wedi rhoi e mewn siap cilch, mewn yn y ffwrn, gallwch chi addurno hwn hefyd gyda hade sesame, neu bach o berlysiau hefyd, ac yna mewn yn y canol wedi rhoi chutney, neu gallwch chi rhoi saws lligoiron hefyd ac addurnwch y cyfan gyda perlysiau ffres. Ond mae'n edrych cymaint mwy posh fan'na nawr, yn diwy na fysa'r, y sausage roll yn hir. Deinio fan ni, feddwl. Ac yn lot rhwyddach. Ydi. Yr un mor rwydd. Yr un mor rwydd. Os ydych chi grwst dros ben, pidwch â tafliau, rholwch e mas a gwnewch cylchodd bach. Nawr gallwch chi unner rhoi rhai mewn yr ffwrn a rhoi nhw mewn cynhwysydd ar gyfer adeg arall, neu gallwch chi rhoi ychydig bach gaws, pe bynnag gaws ydych chi, caws bri, caws gafar, caws glas, ar ei penw mewn yn y ffwrn, nes bod y caws yn toddi, rhaid nhw'n well yn ffres gyda llaw. A wedyn wedi rhoi unwaith eto bach o cranberry sauce ar ei penw a bach o ddail lettuce jyst i codi nhw ychydig bach. Felly mae rhain yn ddigon rwydd i wneud fyd. Gret, right. Draw wedyn fan hyn, tortilla chips neu unrhyw fath o greision sydd â chi. Maen nhw'n wneud craceri bach i gynnal pob math o wahanol bethau. Mae'r tortillas i hynna'n chips, bach fwy trwchus na creision arferol. Odyn, maen nhw'n gweithio lot yn well. A maen nhw hefyd, mae rhyw siap fach, felly maen nhw'n rhoi lan yn bach, felly maen nhw'n dala pethau yn A maen nhw gyd dieddol o fod ti ar un seis. Odyn maen nhw. Ie, felly newch chi bod ych chi fag. Rhyw rywsio bach yma, mae'n llwyth o beth. So hwnna'n gweithio'n dda iawn. A wedyn, rhyw fath o pate. Nawr, os na agos pate ydych chi wedi gwybod, falle mae chi din o bysgodyn, tiwna, neu sardines, neu beth bynnag. Bach o gaws hifen, neu sour cream, cymysgwch e mewn gyda fe. So chi bach o celery, bach o cucumber, torrwch hwnna'n fan a mewn yn y pate a wedyn rhoi hwnna ar ben bob creision. So ti'n gallu gwneud as a iogwrt trwchus na'r gyda ti? Greek yoghurt yn gweithio'n dda iawn. Neu mayonnaise. Reit. Ie, mayonnaise yn unol naturiol. Ie, mayonnaise, unrhyw beth fel unrhyw beth sy'n hifennog, a sy'n neud eich bach yn wahanol i tiwna neu bysgodyn arferol. A weith wedi rhoi ar bennau, o dy fi winwn sy'n coch, wedi rhoi winwn sy'n coch mewn bach o vinegar gwyn, a chi rhoi hwnna ar ei bennau fyd. Mae hwnna'n mynd yn dda iawn gyda pysgod. Mae hwnna'n neis iawn. Reit, oce. Draw yn y cefen wedyn, os nag oes crackers dych chi, os dim tortilla chips, fi'n siŵr bod bach o fara dych chi. Felly torrwch fara, hyd yn well, os wedi sychu'n bach, a wedyn tostiwch hwnna, a mae hwnna wedyn yn barod i gynnal pob math o wahanol bethau. Rhywbeth arall mae lot o'n ni'n prynu, neu'n gwneud, yw y prawn cocktail dros yr wyl. Felly, os ydych chi'n peth dros ben, neu chi prynu'r peth parod, rhowch hwnna gyda lettucen a sleisio o cucumber ar ei ben hefyd. A mae hwnna'n yn apelio at lot fawr o bobl. A falle ti'n bod, mae nifer o bobl yn cadw pethau fel prawns yn y rhewgell yn dyn nhw, ti'n moch, mae'n bethau bach handi. Odyn maen nhw yn handi. Mae fi pecyn o rhaid i rhewi bob amser ar gyfer wneud pethau fel un. Felly mae hwnna'n grefyd. A wedyn draw yn y blaen, unwaith eto, os ydych chi crackers, maen nhw'n handi tu hwnd. Dim jyst i roi mas ar y bwrdd gyda caws. Ond os ydych chi moyn gwneud nhw ychydig bach yn fwy deniadol, unwaith eto, unrhyw fath o gaws ydych chi, caws bri neu caws meddal, caws gafar, caws glas, beth bynnag. A wedyn, beth sy'n neud yn special yw bod chi'n rhoi rhywbeth ar ei bennau, rhyw fath o ffrwythyn. Mae fi ffigen ffres fyna. Gallwch chi roi grawnwyn, bach o beren, beth bynnag sydd afal hyd yn oed yn neis. Ond os ydych chi'n iwsio afal y peren, mae yn browno, felly pidwch yn neud nhw rhy gynnar mewn llaw, a fydd y crackers yn meddalu fyd. Felly newch rhain i funed ola. Ie, achos na efo'r crackers, yn rhywun tŷ ni, mae rhywun yn prynu bocs mawr ar gwerdolig.
A sy'n neb yn bita nhw'n Nag yn, syth, y bynnag, maen nhw'n ei ddefnyddio. Ie, Neis cael syniadau bach felly yna. defnyddio rhain, a patties a gyrkins yn gweithio'n dda iawn fyd fyna. Ie. Draw bethau melys wedyn. Nawr, mae'r treifl o hyd yn apelio. Os chi'n rhoi treifl i un person neu fwy o bobl, a chi'n defnyddio fel sylfaen, rhyw fath o sbwng fel arfer. Os ydych chi panetonu, mae hwnna'n boblogaidd iawn a dignadolig, iwswch hwnna, bach o Madeira, sbwng Madeira, hyd yn oed os ydych chi fince peien bach sy'n mynd bach yn sych. Rhowch hwnna yng ngwaelod y ddisgyl. Wedyn, bach o wirod os ydych chi Cointreau neu bach o sherry, rhowch hwnna ar ei benne. A wedyn, hifen, neu cwstard, parod, unwaith eto, iogwrt unwaith eto, os ydych chi moyn rhoi iogwrt. Haid cyfadda, mae cwstad yn mynd efo bob ddim i fi de. Cwstard, a wedyn wedi rhoi rhywbeth sy'n yn draddodiadol adeg yma yw satsumas ffres. A wedyn, i fynd gyda'r thema, fi wedi rhoi croen y satsuma ar ei penne. Chocolate os chi moyn fyd. Bach o bob ddim, ia. Bach o bob dim. Adeiladu fo, adeiladu fo. Beth yw treifl yma? Bach o bob dim. A wedyn, os ydych chi moyn rhoi mince pies, y parod mas, bod chi'n prynu nhw'n siop, mae'n nhw bach yn wahanol, wedi cymysgu sugar raisin, gyda unrhyw fath o space nadoligedd sydd dros ben. Cinnamon, space cymysg, sinsir, rhoi hwnna mewn yn y sugar raisin, a hwnna dros ben y mince pies yn barod i fynd. A ti wedi cyfuno mince pies fan hyn a caws ar yr un plat? Do, mae caws, unrhyw caws glas yn mynd yn dda iawn gyda mince pies gyda llaw. Os allwch chi hyd yn oed rhoi bach o gaws glas ar ben y mince pies, yn mynd yn dda iawn. A hefyd, cacen nadolig yn mynd dda iawn gyda caws glas. O, na fe ten. Mae'n amball beth rwy'n drio lenni, does? A ti'n mo, mae'n bwysig bod rhywun yn gosod y pethau neis i fynd. Mae'n ei gymaint o waniaeth. Alison, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch.